Leçon 13 درس 13 Au nom de Dieu Leçon 13 درس 13 شما مکالمه به اسم Le dimanche matin یعنی یک شنبه صبح که روز تعطیلیه و یه فعلی به اسم پختیق یعنی ترک کردن. Le dimanche matin یک شنبه صبح. Le dimanche یک شنبه. Dimanche یک شنبه. Matin صبح. Le dimanche matin یک شنبه صبح. En général, qu'est-ce que vous faites le dimanche matin? En général معمولاً. général معمولاً. Qu'est-ce que چیکار. Qu'est-ce que vous faites شما چیکار میکنید. vous شما faites انجام دادن. le dimanche matin یک شنبه صبح. en général qu'est-ce que vous faites le dimanche matin معمولاً یک شنبه صبح چیکار میکنین. انگار یه خبرنگار یه دوستیه اومده از 5 نفر میپرسه که شما یک شنبه صبح ها چی کار میکنین. نفر اول جواب میده Le dimanche matin یک شنبه صبح. Le dimanche یک شنبه. matin صبح. Je fais un footing من میدوام. اگه بخوایم کلمه کلمه معنی کنیم اینجوری میشه Je fais من انجام میدهم. ان فوتینگ یک دویدن. ولی در کل میگیم که je fais un footing من میدوام. ensuite سپس je joue au foot je من joue بازی میکنم au foot فوتبال. او یا au تنیس بازی میکنم. avec با des amis دوستان. امی بدون اس به معنی دوسته. دزمی که می نویسیم اولش د میاریم آخر امی هم اس میذاریم اون وقت میشه دوستان. و لپخه میدی بعد از ظهر. لپخه بعد میدی ظهر. لپخه میدی بعد از ظهر. je من me repose استراحت میکنم. me repose استراحت میکنم. reposer استراحت کردنه. le dimanche matin je fais un footing ensuite je joue au foot ou au tennis avec des amis et l'après-midi je me repose. نفر دوم جواب میده moi je fais les courses. moi مال منه. je منه ولی اینجا در کل moi je fais les courses من خرید را انجام میدهم. خرید میکنم. moi من je من fais انجام دادن les courses خرید ولی در کل معنی میکنیم که من خرید میکنم. moi je fais les courses. et ma femme prépare les enfants. و ما فام زن من همسر من prépare آماده میکنه les enfants بچه ها رو یا مثلا میشه گفت به اونا رسیدگی میکنه. prépare آماده کردن رسیدگی کردن. les enfants نشان دهنده جمع هست. enfants بچه ها. et elle joue avec eux. و elle او مؤنث جو بازی میکنه. avec با آنها. et ma femme prépare les enfants et elle joue avec eux. ou alors on part pour la journée. او یعنی یا alors بنابراین on part ما ترک میکنیم pour la journée روز را. منظورش اینه که اون روز ما میریم بیرون. روز را ترک میکنیم ما یعنی اون روز ما میریم بیرون. او alors on part pour la journée. journée روز. et on va souvent à la campagne. و on va میریم. souvent اغلب. souvent اغلب. souvent
à la campagne campagne home اطراف et on va souvent à la campagne اغلب میریم به اطراف شهر. کمپانی هومه من اینجا ترجمه کردم اطراف شهر. Le dimanche matin je fais le ménage. یک شنبه صبح le dimanche یک شنبه matin صبح je fais من انجام میدهم le ménage نظافت. je fais le ménage من نظافت میکنم یعنی خونه رو تمیز میکنم. après je me lave سپس après میشه سپس je me lave من دوش میگیرم من خودمو میشورم. و je m'habille و لباسامو میپوشم. من m'habille پوشیدن habiller پوشیدن m'habille میپوشم. ensuite j'écoute de la musique. ensuite سپس j'écoute یعنی je écoute گوش کردن. j'écoute گوش میکنم. de la musique موسیقی ترانه. ensuite j'écoute de la musique. je lis من میخونم. lire خوندن. je lis من میخونم. ou یا j'écris écrire نوشتن. j'écris می نویسم. à des amis به دوستان. des amis دوستان. amis بدون اس دوست. des amis دوستان. le dimanche matin je fais le ménage. après je me lave et je m'habille. ensuite j'écoute de la musique. je lis ou j'écris à des amis. نفر چهارم میگه moi tous les samedis soirs من کل شنبه ها عصر. تو یعنی کل همه سمدی یعنی شنبه لسمدی یعنی شنبه ها soir یعنی عصر. لسمدی soir شنبه ها عصر. je vais en boîte میرم به کلاب. je vais من میروم en boîte به کلاب. بوات به تنهایی معنی جعبه میده ولی در جمله به معنی کلابه. et je rentre vers 5 ou 6 heures du matin و من ساعت 5 یا 6 صبح برمیگردم. و je من rendre برمیگردم. rendre برگشتن. je rendre vers حدود 5 او یا 6 heures ساعت. du matin صبح. پس اینطوری معنی میکنیم et je rentre vers 5 ou 6 heures du matin و من حدود 5 یا 6 صبح برمیگردم. alors moi le dimanche je dors. alors بنابراین alors moi من le dimanche یک شنبه je dors میخوابم. je من dors میخوابم. dors مصدرش میشه dormir خوابیدن. je dors من میخوابم. et je me lève à midi. و je من me lève بیدار میشوم. lever بیدار شدن. je me lève من بیدار میشوم. à midi ظهر یعنی تا ظهر میخوابم. alors moi le dimanche je dors et je me lève à midi. نفر پنجم میگه ma femme et moi nous prenons le petit déjeuner vers 9 heures. میگه ma femme خانم من et moi و من nous prenons le petit déjeuner. nous ما prenons ور میداریم le petit déjeuner یعنی صبحانه. déjeuner le petit déjeuner le petit déjeuner صبحانه. vers حدود 9 heures ساعت 9 heures ساعت 9 ma femme et moi
nous prenons le petit déjeuner vers 9 heures. کلش رو اینجوری معنی میکنیم. من و همسر من ما صبحونه میخوریم حدود ساعت 9. پرنه به تنهایی برداشتنه ولی اینجا پرنون le petit déjeuner خوردن صبحانه است. Après on va au marché à midi. Après یعنی بعدن. Après بعدن on va میریم au marché پیاده روی à midi تا ظهر. Après on va au marché à midi. Nous déjeunons avec nos enfants chez eux ou chez nous. Nous یعنی ما. déjeunons déjeunons میخوریم ناهار میخوریم ناهار خوردن. déjeunons avec با nos enfants بچه هایمان. نو یعنی مال ما. enfants بچه ها. nos enfants بچه هایمان. chez eux یعنی پیش آنها. chez یعنی نزد. eux یعنی آنها. او یا chez nous نزد ما. nous déjeunons avec nos enfants chez eux ou chez nous. در کل اینجوری معنی میشه ما ناهار میخوریم با بچه ها یا پیش آنها یا پیش ما. conjugaison du verbe partir صرف فعل ترک کردن. partir ترک کردن. verbe فعل. conjugaison صرف. conjugaison du verbe صرف فعل partir ترک کردن. je pars من ترک می کنم. tu pars تو ترک می کنی. il part او مسکولن ترک میکنه. elle part او فمینن ترک میکنه. nous partons ما ترک میکنیم. partons vous partez شما ترک میکنید. partez ils partent ils avec un s. part ent داره آخرش. آنها مسکولن ترک میکنند. elle avec un s part آخرش ent داره. آنها فمینن ترک میکنند. عزیزان اگه این مکالمه ها رو تکرار کنین مطمئن باشین که خیلی زود میتونین زبان فرانسه رو به راحتی صحبت کنین. موفق باشین.